the best of times, you walk me through my darkest days. Why must I turn around? I ask myself. This just ain't fair, so hard to bear. I'm not really sure these days, You walk me, you know Gaeilge Weekly agran iver an nícha héan fásarás chuig an show Céadbhfuil Galéir Tásúil am goil rudaí go maith agran iver an nícha héan Tá muid ag dridjim pís le písa le hagran iver a aon chéad ba sé sin ag teacht amach ceapam ag tús mí bheithimh má tá ma scheduling mar is geart ach pís le písa caiimiid rud ag an speisialta fósníil plan agam really an dhéanaime mé aon rud speisialta don agran sin ach beidir rud ag an bioganín dearfriúil ach arénos ní muid an fao sin dearc anis tá mise fós san Iodáil agus sibh sé ag éisteacht le seo má tá sé ag éisteacht le seo dearc agus a hagann sé amach tróna de chéadaoin ba mise san éir ceapan go caiiminn seici an uair sin an ceapan well tá méid gandáis tá sé an géadaoin tá mé cinsa faoi sin ach níl mé céad fan géad cinsa faoi céan óir a ceapan a thart lethir tar éis a cuaig na Iodáile agus na Spáine sa lethir tar éis cethir ras in éireann. So seans má nuair tá sibh sé ag éisteacht le seo ba mé san éir or seans níos fearr really ba mé ras is sa bhéal hana féin nach mis sé ag tafaidú ar mantin teún fós tá gáil á fág agam an seo tá sé crachaill se céchomh tapaí agus a haon an tám nuair tá tú well go generalta sa saoil ach go háirithe nuair tá tú áit ag an eile agus mohíonn tú tá caiicí seagam an seo am an ada agus fósníil gachar déanta agam as na rudaí ó bhfuil mé gurí déanú ach freisin ag an céanna nimé gurí an numarcha bhrú a chur orm féin chun na rudaí seo dhéanú nimé gurí deafar a chur orm féin mar le cún sé ba mé ras ar nóí tá tú éirí is tócha an méid is mó taithnamh agus an méid is mó rudaí a bhain seas a thursnar tá tú áitéigen agus le seo agus be ceartit agus ní cheartit si sa bheith i d chumar leba ag deanú tada an láir fad ach ag an céanna tá cabhrúmíocht ag eis leis mar caiith tú bheith buint taithnamh agus má tá tú ag domsa réanos má tá tú i gcónaí ag déanú rud éigen i gcónaí ag dul amach chun an rud seo ag gáil ag buil leis an duine sin ag dul déanú rud sin orintanta bíonn sé an numarcha so sin an rud jazz is tócha ceapan gur luí mé é seo ar an bod an tatan scatsa an rud jazz maidir le a bheith an so ar feadh tócha gátheachtain agus caiicí siomláin níl mór an deafar agus tá tám agam hon just is féisilam mo chuid dáma a thógáil agus é thógáil go bogé agus fearfa tintmén rud neogus what man bhfuil an tám agam chun an rud eile a dhéanú chun an rud sin eáil nó chun dulgadtí an bíalán sin is féisilam é a dhéanú ómórach or as man bhfuil sé déanta agam agus misigh dul arás go sa bhfuil ar an géadaoin ba mé ras san Iodáil cínsa ceapan actually ba méid láirt fao sin níos déanaí inniu ar an bud creile ceapan ghfuil mé an seachtar as fiú níos déanaí sa bhliain in Molina gábhas fé cuaig so ba mé ras an numarcha deafar tá gachar tá níl an panic le rudaí ach ag an céanna tá tú gurí a lán rudaí dhéanú tá mis sé gurí a lán rudaí dhéanú agus mis an seo ach gachar cumá an seo bhí se go donna an teachtans caite ri deirc taréis dom an podcast le hafaú an teachtans caite ar an lún ri ón lún gotí de sahar ní sé go ná agus an scamlach agus písa báiste as bhil chomh sin ach óhin ón tar seachtainna bhád níos fearr agus bhí mé gin níos mó rudaí agus bhíú an teachtans caite bhí an chance an dul amach gatainna defriúla chuí mé go imime an áit a bhfuil an Formula 1 track call an sin agus an memorial freisin agus an monument le haid ar san sena bhí sé dochreid mar sin an áit sa fór sé bás ní ag nó go cethir sin an tagart seachtainúil go Formula 1 mar as go nach sin náit a fór sé bás agus tá sé dochreid a méid bratacha agus pósterí agus chuilead atá fáchan sin in acha tinte ráir fa beidir na sam seaca nó 7 méid ar just bratacha ó gachtír timppá down agus tributes agus rudaí sé scrífa ar fápar le pean agus pápar agus churtha ar an gata seo dúr canach leis an áit fór sé bás agus an áit
bhfuil an monument tá sé really like wow tugann tú faoi deara agus tuigeann tú níos fearr go háirithe duine cosúlam féin mar okay tá mis sé gafa leis an Formula 1 ach bhí airthin sena marmh hána féin nar rugú mé féin rugú mise sa bhlíon 2000 agus fuair session bás ní sé nó go chathair so sé bliana rih a rugam a héin. So an sin really nar haon tú gát cosúla sin agus fecinn tú an méid gorá a bhí ag daoine ach fós sa látá Johann atá ag daoine agus a bhaid ag daoine sa taucaí do éir sin sena tá sé do chreidsa agus really beagnaí eisteacht mar nó ní eisteacht ach stocha beagnaí bronnach mar an tíir seach an céine an sin imile il siad cuiító di imile an racetrack an sin hall in imile níosach fith nóméid nó leabhar Beiidir ó Bolognas bhí sé éasca dul an sin an trein. Ach arénos an tíir seach an céine in ní teag nó go chathair fór tománaí eile bás Roland Ratzenberger as an Uster for session bás an Saharan an sin sa qualifying agus for an Senate bás ire an Ross an Dawnach. Ach I gcónaí déine daoine dearmid Roland Ratzenberger mar ní rá sé chomh cáú agus ní rá sé chomh iconicus dócha mar an sinner so freisin ag an track áit difriúil an track tá monuments no memorial an sin le Roland Ratzenberger níl táda ri gomráid sin nach beidir gá bhrat Osterach agus beidir rud nó go scrífa agus ceapan tú jeez tá sé sin prónach le an méid sin grá agus an méid sin cuimhne tócha atá ag daoine ar an sena agus sin an gatainna dearmid Ratzenberger so bhí sé tofta dom dóidí an ceann cérá sé beagnaí níos fuide agus gráirt sa siúil beidir 10 nóméid an cúd nóid ag níos módúirt me gan áta mé an dul chun an ceann Ratzenberger eáil freisin swimin sin cin lá sin an ine ceapam agus deir seach na soch ciún freisin nach bhfuil mé le charháin iné an Dawnach chun lána bheith agam lo agus just ag dul timppla na chathairc ag fécinn tarcúpla difriúilta sé go deas na liste sais multialbum ó chara atá na chonaí an seo te ná I réit na blianas dúir sé lisan caiitú na rudí seo eáil na rudí seo ná bach leis na rudí sin. So bhí sé sin go deas agus a gcónaí tá sé go deas an áit just dul go dtí na touristy places just a bheith siúil timppla na chathairc fiú agus an chathair a hiiscin níos fearr agus is tócha aithne níos fearr a chur an gcathair. So ag buint soir taithnamh as mo chudáama an seo agus ceapam bhí caiithís mar an tréimh sé fearfa an teacht an seo. Tá gá láh agam fóstar a dí le déanú agam fósta mai dhéirí fant an seo ceap mar an géadaí mai misásta ag an céanna dullarás go savéil agus dullarás go normality is tócha arás an sin. So tá cúpla rud scríofa sí sagman seo man leis an Iodáil man le mo chuidáama agus ag fécinn siaris ar mar chuidáama easta chun é sin rá mar mochiam nach chunaach ag chuir túús leis an tuirteach is tócha tá mé beannach ag deire an thurs so cúpla rud ra ag smaoinmh faoi is tócha na difriachtaí idir an Spáin agus an Iodáil ceapam gur ceist simúil é sin mar is tá lán rudaí chosúil idir an Spáin agus an Iodáil ar nóid tá teanga agus tá dá cheanga chosúla chéile ach ag ná céanna máiltear leis an cultúr agus máiltear leis an chuí a bhíonn siad de marachtáil agus an chuí a lena siad a rá lena saoil tá a lán cosúlaachtaí ná tá lán rudaí difriúil ach ceapan beidir an rud is mó na caiid tú cuimhniú tá mise I mo chónaí I neisceart na Spáine agus an seo tá mise ag fannacht I dúsceart na Iodáile. Agus leis an dá hir tá difricht réí idir mar hapla tuisceart na Spáine agus tuisceart na leis tuisceart na Spáine agus deisceart na Spáine agus ag ná céanna tá difricht beidir difricht níosmó ó gan dá difricht níosmó réí idir tuisceart na Iodáile agus deisceart na Iodáile. So beidir ní compráid féaralta atá ann ach idir sa bhfuil agus Bologna cúpla rud atá agus bhí mé na lean freisin agus cúpláid difriúil an seo san Iodáil. Cúpla rud a thug mé faoi deire go dtí seo ná beidir go an Iodáil beagnaí níos polished mar deir fá I mBéarla agus tá rudaí beagnaí níos profisiúnta an seo
agus cadachinn sa sin is tócha lán rudaí tífriúla mar hampla na héadaí. Agus I gcónaí derm is sa bhfuil mar hampla tá sa bhfuil anna like stylish agus tá an stílagus an fashion anna hábhaach is sa bhfuil really go-hairthe nar spoiní tú an chud smó sa dhaoine is sa bhfuil agus is tócha an seo in lán áiteanna san Iodáil freisin. Ní hilann siad ach beidir idir €1,000 agus €2,000 in aine mísa. Níl mar an daoine really ag tuilleadh níos mó ná sin. So na smíonn tú níl daoine really ag tuilleadh lán airgid agus tá an costas céanna really na héadaí sa Spáin agus san Iodáil mar tá arás an éireann níl siad ó bhád níos saoire. So I gcónaí fósas bhfuil derm bín daoine gléasta go má agus ní bhíon daoine ag caithú tracksuits gan dát bín siad gléasta bhád níos fearr ná daoine arás an éireann go cinnearálta ar nó i breathansa ar an duine agus ar an gcathaoir agus rudaí mar sin. Ach an seo tá gach duine they've got drip mar dearfáis I mBéarla tá an stíl sin acu tá na spéiclí graine beag nach gach duine tá brands ar lán daoine ní mar gra go gach duine ag siúl timpeall in Armani agus dulce go bhain is mar sin ar churbe ach fiú man bhfuil brands arthú an seo fós tá seacéad anna jazz tá órdóir jazz acu beidir ar a lámh tá ní just go ná bríste géin acu bríste géin na speisialta nó tá an stíl tá ord caiidán ar an stíl an seo. Bhí sé níos orte I Milan agus ar nó I léon iontas rilí ag buinte le sin mar sin cosú leis an Style Capital of the World nó ceann sanna Style Capitals of the World an sin I hús I Milan I gcónaí deirtar é sin. Ach le rudí cosú le sin fiú nar haon tú tí an siopa agus an tulóir an seo mohím go bhfuil níos mó rudaí acuúb ó timpeall an domhan má tá tú ag ag cheannach joch éigean nó fiú crispy nó brisky arás sa bhfuil tá sé níl ann ach rudaí as an Spáin agus rudaí tradiisiúnta as an Spáin. Tá sé sin go hinntaach by the way ní mé gra tá nidal níos fearr an Spáin so bhfuil níl sam actually cin ceann mar fearlam níos mó ach nar haon tú an sogadtí an tulmharga tá bhád níos mó rudaí idirnáisiúnta agus freisin an bia as an óir mothirm séanos tá béidir caiidán beagganí níos áide leis freisin tá bíag híntaach sa Spáin ach an seo ar nó bíon daoine gcónaí chláirt faoi an pizza agus an pasta agus ag dulgadtí an Milan agus fear pasta fear ravioli fear gachrúd ach chomhpháirtíocht sin fiú mar hampla láháin bhí deafar arm bhí mé dul áitcínt agus bhí mé swain of caiith mé rud ag an cheannach láin dinner so just chéanna mé pizza frozen pizza bhí bhain an chud smó de mo chud amán seo san Iodáil bhí mé githe amach agus bhí mé ag githe pizza cearis agus ag buint taithne was an bia ionach atá go teachtarts mé tá deafar arm agus cosú le lán daoine go háirithe daoine mo is daoine ar chois lumsa a bháil níos éasca pizza róte cheannach an sopa dulrás a chur san áin a fra denóid críicne a Déanta éasca agus bhí sé ní rá annach pizza margarita pizza anna simplí ach bhí sé béidir an pizza róte is fearr bhí an I mBéarla so fiú man bhfuil man ag labhairt faoi rudaí ón Milan agus rudaí ón chafé mar hampla fós an chaidán ar an bia tá sé an ord ar fad. So rudaí beag sa lei sin fiú man tá tú ag ceannach beor ón siopa bhí mé fécintir ar na beorna láháin agus tá sé arás sa bhfuil níl ann ach Cruz Campo agus Victoria Malaga Estrella na cín áitiúla. Orintanta tá cín tá cín Spáinneacha nach bhfuil le fáil sa bhfuil mar ní as sa bhilid. Orintanta ní féidir leat Estrella Damm tá sé sin sas Barcelona é Estrella Damm agus Cruz Campo sin an cheanna smó sa bhfuil. So orintanta nar haon tú isteach go háirithe go bear na teach porfanna ní leanach Cruz Campo. Ní féidir leat an cheann áitiúil ní muint just ag labhairt faoin na cín as an Spáin ach na cín as sa bhfuil I hain. So
an seo nar haon tú isteach. Béidir mar dheall nach bhfuil an cultúr céanna acu le beor agus tá cultúr níos mó agus níos láidre ag an Spáin le beorcha. Tá bhád níos mó, like, tá tenants acu an seo ceapan is beor albannach é sin agus tá arnóid tá próní agus mareisí agus na cí áitsúla ach tá lán cín difriúla acu as átain na difriúla timpeall na Hórpa agus Bex agus Heineken agus fiú rudí cos le sin ar tá níos mó ráha agat ceapan meid dul isteach an bricfásta éthe I gcónaí sa Spáin ní lech well is sa bhéile réanos ní lech ráha bháin don bricfásta caiid tú tostada áil sin just písa tósta réile agus an sin chuann tú rud ag an air beidir so le tráta nó beidir beganín líomhás rud ag sula sin ach an seo tinta seach agus tá tú an gach le eáil sa fuinneom beag sa siopa sa cafe agus tá méid sin croissants agus pastries difriúla acu le fillings difriúla so tá gachar níos an féidir mar go sé níos develops mar an ar fá ach tá beidir caiid an níos óidir ar a lán rudaí. Ná an dearmid gníanaan muid a lán rudaí difriúla seachas Gaeilge Weekly ag Learn Irish Online. Má tá tú ag fólam na Gaeilge agus tá tú géirí níos mó acmhainní a úsáid níos mó podcréaltaí níos mó físeánnaí beidir córsa a thógáil chun fios a chur ar de chuid Gaeilge. Sé go learnirishonline.com nó patreon.com/learnirishonline chomh maith sin Bígí in leanúint ar Instagram agus ar YouTube Learn Irish Online ar an dá sí vidrelín an ó bhád níos mór rudí áil chun cara leat leis an Gaeilge a ólam. Fiú na bóthra agus ag dul timpeall ar na cycle paths or na go tá an infrastructure beagnaí níos fearr beidir agus ar an treanachar freisin bhí siad anmhaith na treanachá an dul gáit na difriúla Milan go Bologna mar dúirt mé an teachtanas caite tá séartar 250 km agus ní thugann sé ach ó amháin ar an trein. Bailí clia go Gaeilge ní sin tá sin bíag níos lú thart ar 200 nó 250 km ceapan agus tógann sé níos mó ná 2 ó ar clig. So bhí sé tá sin níos develop agus tá caiit an níos óirte ar lán rudaí an sa ná mar bhí mise agsú leis rih a tháinig mé. Beagnaí níos custasaí óireanta na níor sé custach beidir mar arís mar cheap mé rih. Beidir Jeff fan géad nó fiche fan géad níos custasaí ná sa bhéal mar hampa. Lein chud is móidir rudaí ar nóid tá rudí eile agus tá siad níos saoire ná sa bhéal rudí eile agus tá siad a bhád níos custasaí. Go thuirthe ceapam Deutschland í lom goil an cís anna ord an seo agus go lán na feiban an céanna an seo acu san Iodáil mar atá a gin arás in éir an mantir leis an cís agus feabhtíochta agus mar sinse. Ach níos costaíach a gcónaí tá caiid an beagnaí níos áirte ad le rudaí. Fiúnar a haon tú isteach go bíalan, is sa bhfuil orintanta just ní léon duine an sin ní léon freastalí an sin just caithfidh tú báird a fiochu agus síos an sin agus tuéis tamil má tá duine éigean má tá freastalí éigean agsúil cóngracht it caithfidh tú rud éigean rá éigean an féidirlinn ordaún an féidirlinn rud éigean thu an seo. Agus arís is maithla mé sin faoi sa bhfuil agus bhí mé ag labhairt omí ó ar an ag labhairt faoi sa bhfuil ribh seo ar an budcréil agus sa méid grád tágam. Tá sa bhfuil agus don Spáin go generalta ach tá sin tíar fan seo gacáit a haon tú isteach an seo chéan tú isteach agus tá duine gan an sin sa front of house agus dearann tú tá bertainn tá troirgin tá mé méonar agus dearann siad tarlóm agus is féidir le sí an seo. Ní sé i gcóí sa Spáin tá sé is féidir le sí éáit is cuma just ní éáit bhfuil na reservados na reservations orb tá tú an sí síos agus an seo an sin tugann siad an menu dit an bíochlór agus taréis gáil nóid tugann siad ráseo an bhaint ar rud éigean le hól agus mar sinse. So tá sé sin agus an seo tugann siad beagnaí nisce dit tugann siad árán dit trílí gan na ceist a churthú just fáin tú na rudí sin. So beagnaí níos profisiúnta agus rudí déanta ag caiid an níos áirte ach na mé go rud céad fan géad dearfa é sin is maithlam an actual
Wild West element of Seville orint. Níl Seville cosúla an Wild West. Ach orint tá sé beagnín tá rudí beagnín ar fut na háte. Ach is fearla mé sin agus beidir sin rud nar hé mar asca héan nach dat níon go mórlam go bhfuil gach rud anas tá struchtúr an na chrín le gach rud agus Nis sam orintanta mo hín sé bhfuil an numar go rialacha agus tá íomhá anhabhdach in éan an image sin agus an íomhá ó bhfuil tú ag taspáins do chuoine eile agus an íomhá bhfuil tú ag taspáins is dócha do go háirthe mátá gnóad, mátá bíalánad, nó teachtarmhanna ad mar hampla níl tú ag géirí go bhfuil na freastalí chun é seo ará nó caithí siad é seo ará gachóir a hagan duine ag an seach agus ceapan go sé ag gáirí beagnín Americánach ar chlí arás in éan ach arís mar ar me gcónaí ar an bud creile na méragil sé seo gomágil sé sin gomáil tá buntáistí agus míbhantáistí pros agus cons a bhainean le gachrod agus just tá áitina ar fud an tá siad difriúil agus breathan sé ar cad cinsáis rud a hadníon leat. Ach, cad atá scríofa síos agam an seo. Na teangacha ar nó í ceann san na fána a ra mé géirí ra mé ggurteach an seo ar fa tamil agus fra tamilí fuide ná just teach an seo ar fa deir seachtain a bhí sé sin chun an Iodáil se clachtú sa tanneart clachtú déanta agam ar an Iodáilis go háirthe neart léthreachta tá bhain hínta go is ag léamh san Iodáilis mar a méid sin áirinta ar mé mac chun beidir caithfí óil ar maidin cos arís ar maidin rud nar atá tú thar leir nar atá tú in áit ar 6 leichen de sira I gcónaí bíonn tú ggéithú mac réide cé go bhfuil an órsáin agam an seo agus is féidirlam rudí éthú na rudí a olbhú sa teach Tá méid déanamh tan tá mé hallar I mód is tócha agus tanamh bhain se an bí an seo agus síbhlam dalmach ar maidin bricfásta a bheith agam máte ag an caithfí a bheith agam gan a bheith fécinn ar an fón ar maidin agus just duine ag an eáil agus rud ag an orú sí síos caithfí óil ribhéin rud eile agus rih a bheith fécinn ar aon scáilán I níos sin ar maidin. So tá méid déanamh é sinna dhéanamh gach lá agus bín te an bín mé iméonar so bín an Papua Nuacht an lom nó beidir iris leabhar lom na rud aigen tá leabhar agam freisin leabhar Formula 1 ar nóí tríadáis. So ag déanamh a lá rudí sin a léomh agus fiúnar tá mé ar an trein ó an mus má tá mé iméonar agus tá mé géisteach le rud aigen tá méid déanamh éisteach le ceol san Iodáilis pudcréaltaí san Iodáilis really just honna bheith immersed agus mis an seo agus ag déanamh leabharslam féin am cheann agus mis an seo agus chuirlan teachtartaí chuig daoine friúla a bhfuil mé lo an seo san Iodáilis béidir nach rá an méid sin anna ar am mé géirí ag a labhart an Iodáilis ar nó í rudí beaga ní rudí beaga tal seach agus a gcóirú rud aigen ach sin rud céanna ríis béidir go mé géirí níos mó córáta agus conversations ceart a bheith agam ar feadh leabhar feadh óirclaigh céad fan géad trí cúpla rud cos le sin am ach leis an thuras seo ag an céanan ar hagan tú gát don chéad óir agus go háirthe le fosta agus cóirí margheall gohfuil an smaoinmh seo agam gohfuil mé an teachtar eis agus gohfuil mé béidir an teachtar eis gotí an Iodáil go réalta nócháin ó 3 óir I rint na bliana mar tá tá deargarm agus tá mé có luchaí sin mas le a fust agus go féidlam dulchána trifriúla nach bhfuilach má mic agus scoil rucht an Wi-Fi ag tastalhaim agus sin é beceartm réide a bheith tasla beag níos mó agus is dócha to take advantage of so agus an méid tanamh smó agus an méid smó generalta bhaint as an situation atá agus a bheith tastal beag níos mó agus mar hampla tá agam agus margheall nach chun post margheall nach chun mé gobar ó 8 ar maidin tí 8 tróna tá agam chun dúr a rudí eile agus caithmhaimsre eile cosúla an Iodáilis mar hampla so tá mé explainine faoi teachtarás níos déanaí sa bhlína. Sin rud is tócha bhí is agam rih teachtan seo an caiicí seo
bhí rudaí I gcónaí, bheith rudaí agus bhí siad tontol go maith agus rudaí eile agus beidir ní rá siad tontol chomh maith agus tá sásta níos agus ar nó tá gá lá fáchagam, tá sásta rá go rá an tuirstro go maith agus thuaidh sé chomh maith mar bhí mé agsú leis agus tá mé lá sásta sin ach I gcónaí sa léontars. Tá rudaí agus tá mé gá beidir, ba smuoinmh níos fearr é chun rudaí a dhéanamh níos cosú le seo nó níos mó ama a chathú ag déanú an rud seo ag fécinn sin na rudaí seo ag githú snát na seo whatever. So gánaí ag deire turas aigen cosú le seo beidir sin tú síos ar domsa nó sim síos mar beidir tá anna analytical é rudaí I héal agus bíon mé gá bhí X, Y and Z go maith beidir A agus B ní rá siad chomh maith ach sin a rud seo na chéadúir rilí san Iodáil bhí man seo fra cúpla lá sa rómh nar bhí mé níos ógin nar bhí mé sé blina teagdíos ar léithan saoire le chlán. So ní rá sé sin rilí ní choiríonn sé sin ceapan bhí sé seo mar an chéadúir mars geart dom san seo san Iodáil. So tá sé go deas is nó chun fécinn rudaí agus rá má thugam ras ar an tairí nó ar an nómhar níos déine sa bhfuil beidir rudaí ólam as an tuair seo agus beidir níos mó den rud seo nó den rud seo a dhéanú agus níos mó ama a chathú ar an rud seo nó bheith níos proactive leis an rud seo gan a bheith rilí a chathú mór an ama ar an rud sin whatever beidir máidir le Níos sam, cinsáis rudaí a bhí mé téanú agus mis an seo céchomh minic a bhí mé mar te an ná agus mis sé taistil bíon mé fós gobar an gceartam níos mó ama a chathú I gobar nuair atá mé ag taistil an gceartam níos lú ama a chathú an gceartam níos mó olbhacáin a dhéanú ribhteacht. So rudaí le sin mar hampla beidir ní rá an méid sin ama agam ag sé síos I náire ag labhairt ag labhairt na Iodáile se ar feadh ar clúig chorá ceart bhí sin níos mó den nómad an seo cúg nómad an seo agus mar sinse ach arís tá sin ceartúir mar fósa an am céanna rinne mé a lán obair léamh na Iodáile se bhí mé géisteach le lán dálas freisin tá lán rudaí mar hampla cad dhéanam is sa bhil nuair atá mé ag fólam na Iodáile se agus ag déanam staidir an Iodáile déanam gá cheacht in aine seachtainna just mise agus múnsar bhfuil tá Bert múnsairí agam is sa bhéal as an Iodáil iad an bhirteachú agus just sim síos lob ar nó ní an bhirteachú ag an am céanna ach mar hampla sim síos le ceanháin agus just bíon muid ag labhairt just bíon go ná córa agam agin go leisceil ar feadh orclaig agus má hagan rud ag an sús nachhfuil na cinse faoi chur an ceistar chu cad éon focail seo cad éon focail sin nó an sé seo an bailach is nádartha chun an smaoinmh seo a chur anúil agus mar sinse. Agus tá sé sin go híntach mar an sin gachrad tá bhfuil bíonnach gachrad atá tastáhait talann sé níos ach freisin tá rudí eile atá fíor cotsínta an seo san Iodáil agus ní raibh riomh ag buint úsáid as na focail sin sna rang sin mar hampla an tanam ar an budcrail an teachtain scate brego. Cilíonn níl sam cad a cilíonn brego, cilíonn sé gachrad, cilíonn sé please, cilíonn sé you're welcome. Má tá tú géirí rála den ag an is féidir leatsa dul ar dús and German pasa sa Spanish thosaitheoirí dús go on, you go ahead in mBéarla during tú prego freisin cilíonn sé a lán rudaí tíorfriúla. Agus arís ní hagan rud ag sula sin mar gheall tú just ag sí síos agus go sé sách informal freisin sna rang na sin agus just níl tú ag déanú níl tú I lór situations tíorfriúla tá tú I lór chóráta tíorfriúla agus different conversations tá focail cosúla sin agus ní hagan siad a níos ar churbe so bhí sé ag jazzteacht an seo agus actually an day-to-day Italian a chlostal agus fiúra the eile via tato sin focail eile a tháinig mé níor chúla mé an focail sin mórin ach tá sé scríofa choláit an seo mar cilíonn via tato like bans are prohibited so mar hamplan ar atá tú ag an stáisiún tréine dearann sé via tato whatever to cross the lines to stand behind the yellow line or whatever agus arís níl okay like fecinn tú an focail sin chuiláil sin seo san Iodáil is agam inis ach ar nó níl an focail sin really chun teacht a níos Iran cos lei sin ar tá tú just ag labhairt fao cad rinne tú
an tíir seachtainna, so cosú léon rud cosú léon bailach in slí chun teanga a óla me gcónaí níl tú chun gach rud ó chlúdach. So bhí sé jazz freisin caiiciis ran segus. I suppose to get your eye in, to get your ear in for the Italian mar deirtar I mBéarla chun tuairsútear. Ok, tá sig sula sin agus nísnar hagam ras an chéadú eile ba mé níos solbhíthe an chéadú eile níos solbhíthe, so bhí sé seo mar a pilot agus test run agus sú sé go má agus bhí mistásta leis agus a léon rud fecinn tú agus or féchan tú agus bín tú like, ok, beidir bhí rud éigen an seo na rud éigen an sin agus an chéadú eile déanaine méach tá níos mó den rud seo a dhéanamh. Ach nó sásta na chuid dála se ba si simú labhairt le múntrí nar a himmarás, mar ba siad san an feicáil níos fearr an bhfuil dul chun cín déantágam leis na dálas, mar ar nóid tá sé deacair nar atá tú ag dul chun cín gach lá agus an chur fiosrúcháin de chud i dála se nóin teangacha, cos leis an bhfuil go mar hampla, agus thosaitheoirí níos fearr gach lá, tá sé deacair chun tuairt dearar mar tá sé chomh, Deir a chéile pís le písa ach an sin ar learn tú le duine agus ní ráú ag leabhart slób le beidir trí seachtain nó chuir seachtain nús an sin ba siad san in an difriúcht eáil. Mátá aon difriúcht tá sú lang bhfuil ba siad san an difriúcht eáil a bhád níos fearr. So sin é ridig tú go mór le teachtar ascatí in Iodáil le cúna Janie sa bhlín thula mé lán rudí intacha faoi Torino an sin I dúscar bhil tá sa túscart an seo ach bhád an sin ó thuí in acha rilí leis an trórán leis an rank. So Beiidir smaoine faoi dul an sin, mar tá sé anna siar freisin an lóistíína áil an sin, tá sé feicteag go scola mé gur caithear soch mhór é agus rudí difriúil ar siúil ach ag an céanna gur caithear fear idálach é agus seanaimsir go ríise seanaimsir I malach jazz agus scoil sé authentic mar dearfa agus an fear idál atá ann. So beidir an sin achar nos ní mé réí chun smaoine faoi mo chéad thuras eile go dtí Iodáil mar níl an ceann seo creighní agam fós. Ach lánsásta agus lán buíoch gur an seans agam teacht an seo agus le cúna déag má an seans agam teachtar a rís táchaí mar tá samla an daoine níl na seansna seo acu, so ceartta a bheith fear bhuíoch as. Sin é guys le haid an teacht an seo ní ceapan ghfuil mór an eile le rá agam ar nói míle buchas agus mars canach míle buchas as a bheith éisteacht leis an budcréile an fearmhuíoch as an taithíocht agus ba mu leabhart mars canach an teachtain se thugan má tá tú géirí a bheith I dtágáil leis an budcréile liam.learnirishonline @gmail.com faoi aonrad in Ceisteanna nó aonrad maidir le Learn Irish Online nó aon aisiúlas san I feedback sráidir le riomhfost a chur chuigim an sin agus chuir mé riomhfost ar aisiúgad I gceann cúpla lá. Rinnes, dúir me libh an teacht an scate míle buchas, slán agus beannacht.